¿Qué ha pasado? Kevin, te vas a añadir de humo. Sale, sale. Va a quemar, pero poco a poco. Nada, Vicente, por aquí... Me da 10. Y no grabes nada. Están hablando ya por aquí. Le he hecho una extinta... Ya. Que parece un tornado de humo. Cuidado, cuidado. Yo. Fue la morcilla, tío. ¿La morcilla? ¿Qué?